Arimi bakaoa bakiwanda gya kiriani ni bakuria CSO urimi na ndize mithikali nturi kuthungira thina iria bagukurukira kiri urimi bwa arimi baba baruga arimi batikuona baita ya kawa kao na buria baguciumia kenda gukire kimera giki mbeca itikuongereka kiri mitara yao ni aria bamenerete utongoria bwa kiwanda giki kubaria buthuku na bethiritwo bagitara thara kwa miaka ena na ndia. Theta megiĩ ũrĩmi bwa kaũa no amathiĩte kuongereka na nkinya kũneneha kĩrĩ kĩwanda gĩa kaũa gĩa Kĩrĩani Wandia Chogoria. Bamwe ba arĩmi bagĩtaga mbĩto ya thirikari kũthũngĩra na kuona kĩra gĩkũrĩa ũrĩmi bwa kaũa kĩrĩ kĩwanda gĩkĩ gĩa Kĩrĩani. Tukiruta kabe twauga twinde factory gutina accountability, honesty, andu bauga kabe must go. Na andu bonde bandasaga bau bakiuga kabe must go na kabe umenuka na athi kunogoka peacefully. Twathura Njebi wa mtu wa Nairobi tugiciragia ukite kuthondeka mbi, but I can tell you for sure and the truth riwona ni andu baragona kabao kaba kabe no ndu twakinyukire maumago twakinya mai twakinyukire maumago twakinya mbi. Kuringana na arĩmi baba batũraga gwĩkĩra ũritũ na nkinya kũruta wĩra inene kenda gũkĩria na nkinya kuimbaimbia ũrĩmi bwa kaũa. Ĩndĩ amwe no gũtirĩ kĩo bonaga gĩkĩongereka mũgarũ na kĩrĩa barethĩrĩtwo bakĩona kumania na ũrĩmi bũbũ. Gũgũtũma kĩmĩrĩka rĩntũrĩ ũmwĩre twauga atĩrĩ twĩ andũ wa macini ma Kĩrĩani gũtĩ wĩra wa macini wa Kĩrĩani wĩyo tũkĩenja kũretagĩrwo kaũa gakarũku tukira kawa ni kadukire riu twale twakawa karuku ri tulire twakawa gakaruku na tutirwa kawa ni kadukire indi ri kawa kadukire meritera ndatu ni tukura kawa ni kadukire ira ri nturi umwire tugukua na tukurira gututerio twinau nieje gwetu Kĩrĩani na ntikwenda kuga muno tunombuge mbu inene ibameneretie ũrũgamĩrĩri bwa ũrĩmi bwa kaũa kĩrĩ kĩwanda gĩkĩ bakiugaga bati kũnenkerwo mantu marĩa mabatĩri kagita karĩ ogo. Nkuoya nĩ thirikari ĩno ya Mr. William Ruto na munini wa Rigathi Gachagua baerue baje ba interview na Kĩrĩani factory twerue nyang'au-inĩ gũtũrĩa mbeca cietu na twĩgane twĩ arĩmi tumbe kũraira tumbega wambeta kia thonke jo yankenete na arambia kuthomia jana jasho. We are crying and to be very genuine Kĩrĩani they are crying nikabakolera bajojo babakoleta kawa Kĩrĩani society nikabakolera na bakirumanaga thaino nionde mukiama antu baliona ndiye togu bakambiria kolera mugeko lwambo na kambiria kumboria kabwa atodiria mama maumĩrĩte gwarĩra thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto ĩkwinyeria ũrĩmi bwa kaũa ndeni ya nthĩgũrũ ya Kenya. Kĩrĩani tatiga kujukwetagaria ringi na antu beje baumona kirwa ni kuwegulu bulu gatwa kulomba we mutongori wetu ukawegwe ni mbie na thina Kĩrĩani kenda twitedia ni kwendekana young people ntona ndamu ya nduke mbetheke musake kya magere kya athurirwe kogwa nkolomba kya makeu ni kitho ni kimenya atile we can also revoke not revoke no sheria ni cooperative act ni nenkagira members power ya ku revoke muntu mara betukirie bakena kola a special general meeting ni kenda badule kya makira bakona ni comfortable kujinena nakyo. Kĩripotera Wero TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Maram. Mbĩtagwa Martin Mugambi.